Ṛebbi yenna-d: "وإذا قرئ القرآن", mačči ddwa ad teṣṣaleḍ kan. "وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا." Lianna Lqur'an-agi inzel-aɣ-t-id Ṛebbi ad t-nsel, wa nefhem lmeɛna-ines, ونتدبر آياته. Facci a yemma, asmi ara d-iniɣ teldiḍ le poste, d apurṭabl, neɣ d la télé, teṣṣaleḍ i Lqur'an, umbeɛd ssekcamen-d lɛibad, heddren-d yid-k, tettarraḍ-asen awal. D acu d lmeɛna-ines? Lmeɛna-ines aql-ik ur tettɛeddbeḍ ara waḥid Ṛebbi. Deg lweqt-nni, Ṛebbi atan ihedder-d yid-k. Awal n Ṛebbi i menhu i d-inzel? Inzel-aɣ-t-id i nekkni. Ṛebbi atan ihedder-d yid-k. Atan ur tettɛeddbeḍ ara waḥid Ṛebbi. Lianna Ṛebbi yenna-yak-d sel, وفي نفس الوقت susem. Ḥess-d, concentré, fhem d acu i k-d-qqareɣ. Nekkni ur ara kan akka deg ddunit. ولله المثل الأعلى. Nettḥibbi leqder ay atma neɣ xaṭi? Nettḥibbi leqder, leqder lɛali-t. Leqder lɛali-t. Ttxeyel a yemma, mi ara d-ihedder yiwen did-k, neɣ d kra d-iheddren did-s, thedreḍ-as, ittḥessis-ak-d, وفي نفس الوقت ihedder d wayeḍ. D acu ara s-tiniḍ? Amek ara tḥusseḍ? Atan heddreɣ-d did-k. Mačči theddreḍ waḥid wa. Yeɛni ur tɛiḍ ara leqder. لأنه من الأدب, mi ara d-hedreɣ did-k, ldi-d imeẓẓuɣen-ik, tkunsuntriḍ did-k, tḥesseḍ-iyi-d, susem, tḥesseḍ-iyi-d, akken i yellan lmuɛallim, lmurabbi, lasatida, mi ara d-ihedder, mi ara d-issefham, sawa d ccix deg lǧameɛ iderris, neɣ d ccix deg likul iderris, ilaq les élèves ad susmen. Wiyi من الأدب. Mi ara d-thedreḍ, ssen tḥesseḍ. Fa mi ara d-hedreɣ did-k, tessaleḍ, وفي نفس الوقت theddreḍ d wayeḍ, meɛna ruḥ ur tqeyymeḍ ara. Meɛna ruḥ ur tqeyymeḍ ara. Wiyi سوء الأدب. ولله المثل الأعلى. Fa ay aytma, teẓriḍ deg tḥanut iman-ik, sel i Lqur'an. Sel, maɛlic, walakin ma yella tufiḍ d amkan ttekcamen deg txiḍa les clients, ur xeddem ara Lqur'an. Lqur'an, xdem-it asmi ara tiliḍ deg lexla, ulac win ara k-idiranjin. Deg uxxam iman-ik, deg lexla iman-ik, tettedduḍ s ṭunubil, ulac ḥedd ara k-idiranjin, ldi-yas i Lqur'an, teqqimeḍ a yemma, tselleḍ, tḥesseḍ, tdebbreḍ, txecɛeḍ, tkunsuntriḍ. أما غير ذلك, wayi ay aytma من سوء الأدب. إذن ay aytma, deg lḥadit-agi, yenna-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: فاستمع وأنصت. Yettweḍ-d deg uxxam, yusa-d ad iẓer lǧumuɛa, issali limam deg lmenber d acu d-iqqar, وفي نفس الوقت أنصت. Mačči am kra waytmaten-nneɣ deg berra. Ccix suf lmenber, umbeɛd nuni.